買う、買います。昨日、先週、写真撮る、撮ります。一日中私は学生です。 means I'm a student. If you want to say I'm not a student, negative forms are 学生じゃありません、学生じゃないです。 past tense of those expressions are below でした、 for affirmative form and じゃありませんでした、じゃなかったです。 For negative form. 学生でした。学生じゃありませんでした。学生じゃなかったです。Past tense for verb mass form is very simple. Mass changes to ました。食べました。飲みました。 For negative form ませんでした、食べませんでした。 飲みませんでした。 私は昨日友達と映画を見ました。Particle to means with. It is used by attaching to a noun. 頃ぐらい。Both means about, but those words attach to different time expressions. 頃As you've already learned, is used with time. 3時ごろ But ぐらい is used with time, duration. 3時間ぐらい今日の朝10時に起きました。だから朝ごはんを食べませんでした。昨日、友達とたくさん写真を撮りました。週末は出かけませんでした。一日中、家で宿題をしました。昨日、図書館で友達を3時間ぐらい待ちました。昨日の宿題は何でしたか？昨日、喫茶店で日本人の学生と1時間ぐらい話しました。先週、友達とデパートで買い物しました。本をたくさん買いました。有名な公園歩きます。マイクさん、週末はどこかへ出かけましたか？はい、ジディさんとマリアさんとヨンさんと一緒に札幌町へ出かけました。まず
札幌駅から大通公園まで歩きました。大通公園では写真を撮りました。それからラーメン屋で有名な味噌ラーメンを食べました。それは良かったですね。あなたは先週の週末何をしましたか？